ta aw Lalpa. Live bawl ma la, sorry. Live bawl kei ve. Dang kha ka phone ka tha suk khai aw. Pa Kampi 500! Dam sawt hen! Biakin a lut ma chan. Yan ta gual a kha la theng di. Hile le chawl lo dingin. 147 a pakhat pan. Kuama vang thang lo ko. Ka te khoi lam tung. Bang, hung sek te a nung nung lam tung. Zat gu tani son. Zat hui tani. Lekha pek khat dim tai. Hello, guys. Dal tui hang tho bu ni le. Tho, tho, tho. gen nop khat la gen ti. Ha? La gen nop khat la gen ti. Gen nop le ka nei pua, tu ka hung gen nop lo cheng chu ka gen nop hi na. Pa ka nei. Amen. Kipak um a, Pathian in damna hung pe, zani tak a i la gen ta a, i pankhawm zal u leh i kilungtuak zal u tiang hi kitung thei hi. Ahinla maban ding het ahi nailo ziakin bang gual a chia zel ding ti vang chu kigen thei nai pua'n tin. Ahinla ka va gen nop pen chu khanglaite, zia gual a hi i pankhawm zing u, ma i sawn zing u leh, khanglaite ziakin i kochuam hile Pathian lopina dingin hung hat intin, hi ziak a chun tuni a pat ahi kithumangtu a, chuleh sep ding bawl dingte haw le, ahilo nêk le dawn dingte haw le, eima a eima sep ding gual a ngai ah, kipadam lo a thei tawp ah pan la to zel nalai dingin le khanglaite i bang kihiatsak ahi. Pha kha lengkhawm chia zom kit ngal ding aw. Pauchap i tiu le. Hing zing danglam ngailo Lalpa, la hoina la na mu theina lai ding khanglaite nangma'n damna lei piak ziakin la kiang kipâk thu ka gen uh ahi. Chapang ngen, nangma mitmu a Lalpa, thagau lam nawitui ah poimaw zing nalai ngen ka hi ua, lungsiat in ka ma hinkhua hin nangma'n hung panpi dingin la panpina ka don uh ahi. Chuleh hun chia tasa lei kithuapina zosia ziakin le la kiang kipâk thu ka gen uh ahi. La khut thahat in nangma'n hung umpi zing ding leh bangkim ah hung um pawl ah ei panpi zing dingin ka Lalpau Jesu min ka don zaw hi. Amen. Tuhin a tho hepina gam hoi nuam. Tuhin a tho hepina gam hoi nuam.